Top Audio. Top Audio es un estudio interesado en volver a hacer el doblaje de calidad que caracterizó a México por décadas. Para esto, contamos con los mejores actores de la especialidad, con equipo de última generación y, lo más importante, tenemos un compromiso con la excelencia. Mayo de 1493. Francia ha invadido Roma. La desesperación reina en la familia Borgia. Sé que forjé una feroz fuerza alemana leal a nuestro padre. Eran unos canallas. Sé que en el momento en que dejé la ciudad, tú y tu incompetencia los perdieron. Un matrimonio sin amor es mejor que uno abusivo. ¿Abusivo? Alguien de su confianza debe hacerlo. César. Demanda demasiado, Carlos. Entonces, es nuestro último encuentro. Santidad, voy a ir con el rey. Pressure packed. That was nothing compared to what they're going to be facing here in... Carrie, ¿qué estás haciendo? Estás enfrente de mí, por favor. Por favor, muévete. Por allá, por favor. Gracias. Si pensaron que la semifinal fue mucha presión, no se puede comparar con lo que van a enfrentar ahora en la final de Nuevas Estrellas. I tu què t'ha dit el pare d'Orella? Que no fossis tan tossuda i parlessis amb els monogents. Aquesta gent no anirem enlloc. Florencia, no seas así. No quiero tratar con ellos. Hay algo que no me cuadra. Las mujeres no entendemos de esto. ¿Qué quieres? ¿Que vaya a postrarme ante ellos? Si pueden ayudar a tu marido, todo lo que hagas será poco. ¡Cecil! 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 Escucha, ¡Cecil! está aquí. ¡Cecil! Tienes que atraparlo. Lil, Arn, Nom, As, Sio, John. Did, Sif, Un Soleil, John, el ritual Ma. no está funcionando. Naf, John. Sio, Did, Def, ten calma. John. Anahi. ¡Señor Cutler, basta ya! Naf. En Top Audio, doblamos más que palabras, emociones.